The ants and the grasshopper. Las hormigas y el saltamontes. Aesop's fables. Fábulas de Esopo. One day in summer. Un día de verano. When the grasshopper was singing in the grassy meadow. Cuando el saltamontes cantaba en la pradera cubierta de hierba. A group of ants walked by. Pasó un grupo de hormigas. Hello, dear ants. Hola, queridas hormigas. What are you doing drenched in sweat? ¿Qué haces empapado en sudor? Hello, grasshopper. Hola, saltamontes. We are conveying food. Estamos transportando comida. I see, but as you can see. Ya veo, pero como puedes ver. There is plenty of food around here. Hay mucha comida por aquí. Why do you have to convey food to your home one by one? ¿Por qué tienes que llevar la comida a tu casa una a una? Look at me. Mírame. I eat things around here when I get hungry. Como cosas por aquí cuando tengo hambre. I sing merrily or have fun for the rest of the time. Canto alegremente o me divierto el resto del tiempo. Listen, grasshopper. Escucha, saltamontes. We have plenty of food right now because it's summer. Tenemos mucha comida en este momento porque es verano. But once winter comes. Pero una vez que llegue el invierno. There will be no food to eat here. No habrá comida aquí. It is better to stock up food for winter or you may get in trouble later. Es mejor abastecerse de comida para el invierno o puede tener problemas más adelante. When the ants said so. Cuando las hormigas lo dijeron. The grasshopper laughed. El saltamonte se rió. Ha ha ha, and he said. Ya ya ya, y él dijo. Summertime has just started. Acaba de comenzar el horario de verano. Think about it winter when it arrives. Piense en ello invierno cuando llegue. After that, he started to sing a song again. Después de eso, comenzó a cantar una canción nuevamente. The grasshopper kept enjoying his life singing merrily. El saltamonte seguía disfrutando de su vida cantando alegremente. While the ants worked hard to convey food to the house. Mientras las hormigas trabajaban duro para llevar comida a la casa. Before long, summer faded into autumn. En poco tiempo, el verano se convirtió en otoño. The grasshopper is singing more and more cheerfully. El saltamontes canta cada vez con más alegría. At last, a cold, cold winter has arrived. Por fin ha llegado un invierno frío, frío. The grassy meadow has all gone. La pradera cubierta de hierba se ha ido. And there is not a crumb to eat for the grasshopper. Y no hay ni una miga para comer para los saltamontes. Ah, I am starving. Ah, me muero de hambre. It seems like I am in trouble. Parece que estoy en problemas. I have to find something to eat somewhere. Tengo que encontrar algo para comer en algún lugar. Where should I go? ¿A dónde debería ir? Let me see. Oh, here it is. Déjame ver. Oh, aquí está. I remember that ants stocked up food very hard.
Recuerdo haber visto a las hormigas almacenar la comida con tanta fuerza. Right, I shall go to the ants and ask for food. Bien, vamos a ir a Ali y conseguir algo de comida. The grasshopper rushed to the ants. El saltamontes corrió hacia la casa de las hormigas. But the ant answered from the house. Pero la hormiga respondió desde la casa. I told you to save some food during summer when there is plenty of food. Te dije que guardaras algo de comida durante el verano cuando hay mucha comida. All I have here is only for my family. Todo lo que tengo aquí es solo para mi familia. I'm sorry, but there is nothing for you. Lo siento, pero no hay nada para ti. He said to the grasshopper without opening the door. Le dijo al saltamontes sin abrir la puerta. The grasshopper was disappointed and shivering in the middle of the snowy field. El saltamontes estaba decepcionado y tiritando en medio del campo nevado. If you live a lazy and easy life, one day you will hurt. Si vives una vida holgada y perezosa, un día te lastimarás. The ants and the grasshopper. Las hormigas y los saltamontes. The end. El fin.